Sentru Asosiasaun Ramelau-oan Moris Domin Timor-Leste distribui sertifikadu ba formandu na'in 30. Serimónia distribuisaun sertifikadu ba programa enfermajen ne'ebé realiza iha Sentru Arom DTL, Vila Verde, Dili, sábadu loron 24 fulan Setembru tinan ne'e. Ho tema Asaun Domin no Prátika mak Dalan ba Mudansa, no hatudu provas ba siénsia no teoria ne'ebé aprende iha universidade ne'e. Diretór Ezekutivu Gaspar da Costa Pacheco hateten, objetivu importante ba Arom DTL atu atribui sertifikadu ba estudante sira ne'ebé kursu vida saudavel ne'e atu lori juventude sira moris iha armonizasaun. Sentru Formasaun Arom DTL prodús ona estudante lubuk ida no espera ba futuru sei halo asaun saudavel iha sosiedade nia laran. Matenek la'ós atu konsumu, maibé presiza atu konstrui, hodi nune'e bele kria kampu servisu, sai autór ba dezenvolvimentu susesu, sai ema ne'ebé hanoin di'ak, halo di'ak, no di'ak sei fila fali ba kada pesoál. Di'ak, ba loron ohin, objetivu importante ba Arom DTL atu distribui sertifikadu ba estudante kursu vida saudavel ne'ebé durante sira aprende iha sentru. Objetivu ida atu lori joven sira oinsá atu bele moris iha harmonizasaun nia laran. Primeiru sira tenke iha ne'ebá tema katak a vida é um presente. A vida é um presente. Saudável é uma ação. Katak ita moris ne'e hanesan prezente ida, maibé atu saudavel ne'e tenke iha asaun. Entaun ho ida-ne'e, ohin sentru formasaun prodús ona estudante lubuk ida, no mai hosi universidade ne'ebé la hanesan, sira ohin serimónia ne'e distribui sira-nia sertifikadu, espera katak ba oin sira sei sai ajente asaun. É uma ajente asaun ida, hodi halo asaun saudavel iha sosiedade nia laran. Ida-ne'e mak objetivu importante ba loron ohin, hodi distribui sertifikadu ba estudante kursu vida saudavel iha. Entretantu, formandu Angelina Maria Freitas sente kontente tanba aprende komunikasaun saudavel, no hetan matéria barak liuliu kona-ba saudavel, no área kona-ba saúde nian. Aleinde matéria kona-ba saudavel, fahe mós matéria kona-ba moras dengue no moras HIV/SIDA. Tuir planu sei vizita eskola sira, hodi halo sosializasaun ba matéria sira ne'ebé hanoin ona durante ne'e. Formasaun durante fulan rua ne'e. Ha'u nu'udar formandu ida ne'ebé mak partisipa iha kursu vida saudavel durante fulan rua ne'e. Ha'u kontente tebes, iha ne'ebá aprende barak, vida saudavel, iha komunikasaun saudavel, matéria barak nesesáriu, saúde reprodutiva. Área kona-ba saúde, buat barak. No, aprende, ami hetan hotu teoria, sira fahe tan matéria fó ami kona-ba moras, moras HIV/SIDA, atu tun ba eskola sira halo sosializasaun. Katak buat ne'ebé mak ami hetan durante, ami bá partilla fila fali ba ami-nia joven sira, sira. Partisipa iha serimónia distribuisaun ne'e, reprezentante Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, reprezentante Institutu Camões, reprezentante UNITAL no UNPAZ. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.